Parau nō te ʻaiteite, mea hoa here mā, fāriʻi maitaʻi nō te aroha i tō tātou fārerei faʻahouraʻa i teie pō mahana toru, 20 nō te ʻāvaʻe nō Māti, i roto i teie veʻa parau ʻāpī nā tātou, terā mai te mau upoʻo parau. Piti mahana o tei faʻanahohia nō te tuatāpapa i te parau o te mau vahine faʻafānau i ō tātou nei, rahi te feiā ʻaravihi o tei tītauhia, nō teie mahana mātāmua te parau nō te hiroʻa i te peu, mai te taime hapūraʻa, tae roa atu i te taime fānauraʻa, haere roa i niʻa i te mau ʻāvaʻe mātāmua o te ʻaiū, teie te mau tumu parau o tei tuatāpapahia. I te rururaʻa te mau mero nō te fare raumaire o tei tupu i teie taharaʻa mahana nei, ʻua vauvau mai ʻo Rania Nehu, mātāmua ʻorometua haʻapiʻi i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Marseille i Aotearoa, i te mau tautoʻoraʻa i ravehia e ana, ʻa riro mai ai te ʻōroʻa matariʻi i niʻa ei mahana faʻafaʻaearaʻa. Tumu parau teie o tā tātou e tuatāpapa mai, tā tātou manihini, te mono peretiteni nō Pōrīnetia, ʻo Eliane Tevahitua. 800 tamariʻi nō roto mai i nā poro e pae nō Pōrīnetia o tei ʻāmui mai i Tahiti nō te fārereiraʻa tūʻaro, te peiraʻa pōpō, tuʻeraʻa pōpō, haere roa i te taoraraʻa pōpō i roto i te ʻete, mau tamariʻi maitaʻi roa aʻe o tei māʻitihia i roto i teie mau fare haʻapiʻiraʻa. I teie pō haere atoʻa tātou i te motu nō Takaroa, inaha i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa, e ʻāmui nā te huiraʻatira i te tahua nō Te Avaroa, nō te taoraraʻa i te pōro, taime faʻanaʻanataeraʻa, tāmarū atoʻa i te tino, muri aʻe hōʻē hepetoma ʻohiparaʻa i roto i te mau faʻaʻapu pārau. Mai tāʻu i faʻahiti atu nei i te ʻōmuaraʻa, ʻua iritihia te rururaʻa te mau vahine faʻafānau i teie poʻipoʻi nei, te reira i te fare ʻoire nō Pīraʻe, i te roaraʻa e piti mahana, rahi te mau tuatāpaparaʻa e te mau tumu parau e hiʻo ʻāmuihia e rātou i te parau nō teie tōroʻa e amohia ra e teie mau vahine faʻafānau. Nō teie mahana mātāmua, ʻua hiʻohia te parau nō te hiroʻa i te peu, mai te taime hapūraʻa tae roa i te taime ʻa fānau ai, haere roa i niʻa i te ʻāvaʻe mātāmua ʻa tae mai ai teie ʻaiū ʻāpī i roto i teie nei ao. Teie te mau tumu parau i hiʻohia i teie mahana, mai tei haʻapāpūhia mai e Jessica Doucet. ʻIa tiʻa-anaʻe-hia te ʻāvaʻe o te mau vahine hapū i te mau motu ātea, tītauhia rātou e fano mai i te fenua Tahiti nō te fānau. Taime i mataʻuhia teie, vaiiho i te ʻutuāfare e ora i roto i te fētiʻi, haʻaputu i te faufaʻa nō te faʻarururaʻa i te mau haʻamāuʻaraʻa e ʻere i te mea ʻōhie. Vahine faʻafānau e tere nei nā te mau motu, ʻua ʻite ʻo June te hepohepo o teie mau metua vahine. On perd de plus en plus ces valeurs familiales et puis même elles, elles sont un peu réticentes. Tē moʻe noa atu ra te autaeaʻeraʻa i rotopū i te mau fētiʻi i teie mahana, e tē taiā atoʻa nei teie mau vahine e tomo i roto i te mau ʻōpū fētiʻi, i te mea ē, e faʻatītīhia rātou, eʻita e roaʻa i te taoʻa parau, e tāpeʻa noa rātou i teie fifi, ʻia faʻanaho anaʻe vau i te tahi mau tere i Tahiti nei, e taʻi teie mau vahine i mua iāʻu. Pour réserver leur billet, elles se mettaient en pleurs devant moi, donc. ʻA ʻē noa atu te parau o te mau hiʻopoʻaraʻa i te mau ʻāvaʻe atoʻa, ʻua riro te mau vahine faʻafānau ei tauturu pāpū i te pae mōrare nō teie mau māmā. I te fenua nei, hōʻē vahine i niʻa i te maha, tei fifi nei i te pae mānava. C'est dû à quoi ? C'est essentiellement. E aha te tumu, te ātearaʻa ia rātou e te ʻutuāfare, fifi tōtiare, ātea i te fenua ʻāiʻa, mai te huru ra ē, ʻua mutu te aʻa e tāʻamu nei ia rātou i tō rātou fenua. Taime hoʻi teie e hinaʻaro ai rātou, ʻia ʻaua faʻaʻatihia nō te fāriʻiraʻa i teie ʻaiū ʻāpī. Ce nouveau membre. I te roaraʻa o te mau matahiti, ʻua ferurihia te mau rāveʻa nō te faʻaʻōhieraʻa i te ātearaʻa o teie mau vahine hapū i tō rātou mau ʻutuāfare. On a réussi à modifier autant que possible et retarder. ʻUa faʻataerehia te taime e tītauhia rātou e faʻaruʻe i tō rātou fenua, tē vai ra hoʻi ia te tahi mau tāfifiraʻa, e tā mātou tuhaʻa te mau tūʻati, te mau vahine faʻafānau, te monoraʻa ia i teie tāʻamuraʻa i te ʻutuāfare o tā rātou e ʻere nei. I roto ānei i te mau faʻaineineraʻa nō te mahana fānauraʻa, e tāmarū mātou ia rātou ʻia tupu maitaʻi te ʻohipa. Une bulle de sécurité affective. Hiti mai te manaʻo, e tiʻa paha ʻia haʻamauhia te tahi mau pū fāriʻiraʻa i teie mau māmā, mai te taime tiaʻiraʻa tae roa atu i te taime fānauraʻa, ʻia maitaʻi tō rātou faʻaearaʻa i Tahiti nei. Terā hoʻi tātou ʻua fāriʻi mai ai tā tātou manihini i teie taharaʻa mahana nei, ʻua fāriʻi te mau mero nō te fare raumaire Te Tiʻahau nō Aotearoa, ʻoia hoʻi ia Félicie Roxbush, e tae noa atu ia Rania Nehu, mātāmua ʻorometua haʻapiʻi teie i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Marseille, ʻua vauvau ʻo Rania Nehu i mua i te mau tiʻa nō te fare raumaire, i te mau māʻimiraʻa i ravehia e ana, i niʻa i te parau nō Matariʻi i niʻa, e nā roto i tāna mau tautoʻoraʻa, ʻua faʻarirohia te taiʻo mahana nō te ʻōroʻa nō Matariʻi i niʻa, ei mahana tāna faufaʻaraʻa, tāna ʻōpuaraʻa i teie mahana ʻia faʻatupu-atoʻa-hia te reira i roto i te mau fenua nō te ara moana. E nō te tuatāpapa i te tumu parau, fāriʻi tātou i te mono peretiteni nō Pōrīnetia, ʻoia hoʻi ia Eliane Tevahitua. Mono peretiteni, ʻia ora na. ʻIa ora na, maitaʻi i te fāriʻiraʻa mai iāʻu, e tē faʻatae atu nei vau i te tāpaʻo aroha i te mau feiā e mātaʻitaʻi mai nei iā tāua. Māuruuru maitaʻi i te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, mono peretiteni. Hou tāua haere mai i te parau nō Matariʻi i niʻa, i teie poʻipoʻi nei, ʻua ʻāmui atu ʻoe i roto i teie rururaʻa nā te mau vahine faʻafānau, nā ʻoe i ʻiriti i teie rururaʻa i teie mahana, ʻoe tei amo atoʻa mai nei i teie tiʻaraʻa vahine faʻafānau. E aha tā ʻoe hiʻoraʻa i teie mahana i niʻa i te parau nō te tōroʻa vahine faʻafānau, ʻua nuʻu tōna parau i mua i teie mahana? E, ʻua nuʻu te parau nō te mau vahine faʻafānau, e. ʻUa ʻite tātou ē, i haere i terā tiʻaraʻa, e anihia e 5 matahiti i muri iho i te baccalauréat. E te mau tauiuiraʻa e tupu atoʻa mai i roto i teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei, ʻoia ia e tūraʻi roa atu i te faito doctorat nō te mau vahine faʻafānau. Te reira ia te mau tauiuiraʻa e tupu mai i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa e vai nei i te fare maʻi nō Taʻao nei. Mono peretiteni, ʻua faʻaroʻo aʻenei tāua i roto i te tumu parau haʻapaʻohia mai e Jessica, te fifi e fārereihia ra e te mau vahine nō roto mai i te mau motu e pou mai i Tahiti nei e fānau ai, e fifi i te pae nō te faʻaearaʻa, ʻaita ānei i ferurihia e faʻanaho i te tahi vāhi faʻaearaʻa nō rātou, tīaʻi atu ai paʻi te taime maitaʻi ia rātou, hoʻi atu i roto i te mau motu? ʻOia, e fifi pinepine te reira, ʻia haere mai rātou nā roto mai i te mau motu, e nō te fānau hoʻi i roto i tā tātou fare maʻi. Terā rā, e hiʻo maitaʻi atoʻa tātou, e aha te tumu atoʻa rātou e faʻahaere-atoʻa-hia mai ai nā roto mai i te mau motu ʻāfaʻihia mai ai i ʻō nei, nō te mea i roto i tā tātou fare maʻi i ʻō nei, tē vai ra pauroa te mau mōiha atoʻa, nō te pāruru maitaʻi i te taime fānauraʻa, nō te faʻatopa i te faito o te māui fānau, tē vai atoʻa ra te tahi mau mōiha, te taime e fānauhia mai ai te tamariʻi, tē vai ra te mau tao tei piʻi iho. Nō reira, eʻita te taʻatoʻaraʻa o te mau māmā tē faʻahaerehia mai, mea tē vai ra rā te tahi mau tuhaʻa e anihia hoʻi ʻia ʻāfaʻihia mai te mau māmā e fānau. E hiʻo tātou nā mua te ora nō te māmā e nō tōna ʻaiū, nō tāna ʻaiū. Taui tā tātou tumu parau e mono peretiteni, te fenua nei o Rania Nehu, mātāmua, ʻorometua haʻapiʻi teie i roto i te fare haʻapiʻiraʻa teitei nō Marseille, maoti tāna mau toutouraʻa i te fenua Aotearoa, ʻua faʻarirohia te taiʻo mahana nō te ʻōroʻa Matariʻi i niʻa ei mahana faʻafaʻaearaʻa, tāpati farāni nā reira tāua i te parau. I teie mahana tē ʻōpua atoʻa ra te faʻatereraʻa nō te fenua, faʻariro atoʻa i te taiʻo mahana nō te ʻōroʻa Matariʻi i niʻa ei tāpati farāni o tātou nei, nō te aha? ʻEiaha tātou e faʻaea noa i terā mea, e tāpati farāni. Terā ʻōpuaraʻa, te fāraʻa mai i te fenua Niu Terani, ʻua parau mai terā ʻorometua, e 30, 40 matahiti, 40 matahiti rātou i te tautoʻo noa raʻa mai. Te haʻamataraʻa mai i te tautoʻo, ʻoia ia te mau nati, te mau tāʻatiraʻa, mea nā roto mai te huiraʻatira tumu nō terā fenua, te haereraʻa mai te parau nō Matariʻi. E, i muri iho i roto hōʻē puʻe tau 30 matahiti, terā ia ʻōpuaraʻa e haʻamana roa i roto i te mau mahana férié e vai ra i te fenua Niu Terani. Te reira i hiʻo atoʻa tātou e, ʻa tahi atu ra mahana tāpati faʻataʻahia, ʻo tei fā mai nā roto mai te nūnaʻa Māori. Te reira tā tātou e hiʻo ai. E mea ʻōhie ʻia haʻamau te faʻanahoraʻa i ō tātou nei, e taui paʻi te. Hōʻē ā huru atoʻa i ō tātou, nō te mea terā mau ʻōroʻa Matariʻi, ʻua vai aʻena i roto i tō tātou ʻāʻai, i hiʻo tātou i roto i te mau puta tahito, tē parauhia ra nō Matariʻi. E ʻua ʻite atoʻa tātou, tē vai ra te tahi mau tāʻatiraʻa. E hiʻo noa tātou iā Haururu, te haʻamataraʻa mai e 30 matahiti, terā te tāʻatiraʻa i amo maitaʻi i te parau nō Matariʻi, i purara ai i roto i te tahi mau tāʻatiraʻa nā roto i te mau motu, e i purara atoʻa ai i roto i te mau ʻoire nō tō tātou fenua. E tē hiʻo ra tātou te hiaʻai, te haereraʻa mai nā roto i tō tātou nūnaʻa. ʻUa tae paʻi ia te taime nō te faʻatereraʻa hau, nō te fare ʻāpoʻoraʻa rahi ʻia haʻamana i te hōʻē mahana faʻataʻahia, nō te faʻateniteniraʻa teie ʻōroʻa e faʻatenitenihia nei tō tātou mau tupuna. E aha atu ā te mau ʻōroʻa paʻi i ʻō nei i ō tātou nei, tārenahia paʻi i roto i te tuhaʻa nō te taʻere māʻohi, e faʻatūʻatihia i niʻa iā Matariʻi? i ō tātou te parauraʻa o Matariki i niʻa, e fā mai ʻōna i roto i terā mau taiʻo 20 nō Noema. E haere tātou i niʻa Matariki i raro i te 20 nō Mē. Te reira paʻi i roto i te mau tohuraʻa, i roto i te mau puta, e. ʻUa ʻite tātou i te fenua Niu Terani, ʻaita rātou e parau Matariki i niʻa, Matariki i raro. Hōʻē noa Matariki i te ʻāvaʻe nō Tiunu e Tiurai. ʻEita roa atu hōʻē ā taime o tātou, nō te mea, e fenua ātea, e hiʻo atoʻa nā niʻa i te mau fetiʻa e ʻitehia i roto i tō rātou fenua. Haere mai tāua i niʻa i te parau nō teie noa, nō te ʻōroʻa Matariki i niʻa, tē hiti atoʻa ra te parau nō te ʻōroʻa 29 nō Tiunu, e aha te faʻanahoraʻa, e taui atoʻahia te reira? Teie taime tō roto i te tītorotororaʻa. Nō reira mātou i tītau ai terā ʻorometua i haere mai i roto i tō tātou fenua, nō te faʻaʻite mai ʻōna mea nāhea te tupuraʻa i roto i tōna fenua. ʻUa haere aʻenei mātou e fāfā te huiraʻatira, nā roto e piti pō i te mea, i tā tātou fare, Maison de la Culture, ʻua faʻataʻahia e piti pō, nehenehe te huiraʻatira haere mai, faʻaroʻo iāna ia tāua parau, te mau feiā ʻaita e tae mai, nā roto ia te mauhaʻa natirara. E ʻua tupu atoʻa te fārereiraʻa i roto i te fare ʻāpoʻoraʻa rahi, e te mau tiʻa māʻitihia e te nūnaʻa, e teie mahana, i teie avatea nei, ʻua fārerei atoʻa rātou i te mau tiʻa nō te fare mātutu tiʻarau. E ʻua fārerei atoʻa rātou i te mea, te faʻatereraʻa nō teie fenua atoʻa. Nā roto i teie mau tāuʻaraʻa parau, e fā mai ai te mau ʻōpuaraʻa nō teie mau ʻāvaʻe e haere mai nei. Terā rā, te hinaʻaro pūai e vai nei i roto i te faʻatereraʻa a Moetai Brotherson, ʻoia ia, ʻia riro terā taiʻo mahana, ʻeiaha ei taiʻo mahana nō te faʻaʻamahamaha te nūnaʻa. E ʻia riro rā ei ʻōroʻa, mai te tupu atoʻa i te fenua Niu Terani, ʻoia, terā tāhōʻēraʻa. E i roto atoʻa i te mau feiā, e roto i te mau pupu poritita atoʻa. Te reira tāʻu e hinaʻaro nei. Māuruuru maitaʻi mono peretiteni, ʻua ʻite au e mea rahi, mea ʻaʻano, ā te manaʻo i niʻa i te tumu parau, potohia rā tō tāua taime, māuruuru maitaʻi rā i te tāpaparaʻa mai i tā tātou e te pō. Reva tātou i teie nei i te fenua Singapore, inaha i roto i te tere o te peretiteni Moetai Brotherson, ʻua fārerei ʻoia i te mau tiʻa faʻatere nō te tahua tauraʻa manureva, e tō te uāhu, inaha hōʻē teie o te mau fenua pāutuutu i te pae nō te tāpihoʻoraʻa, e maitaʻi atoʻa i te pae nō te tereraʻa faufaʻa, ʻati tiʻa aʻe o te ao nei, tumu parau tei haʻapaʻohia mai Davidson Benen, e te mau hoa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. Teie te tauraʻa manureva nō Changi, tei riro ei tauraʻa manureva ʻunaʻuna roa aʻe i te ao nei, rave rahi taime, faʻatupuhia te tumu rāʻau i roto, rau atoʻa te mau haʻuti e te mau faʻanaʻanataeraʻa i roto, niuhia i te matahiti 1981 ra, e tae roa i teie mahana, ʻaita ia i faʻaea i te faʻarahi e te faʻananea i te mau faʻanahoraʻa i roto, nā te nūnaʻa nō Singapore, nā te mau rātere o te ao nei. ʻAita hoʻi teie faʻanahoraʻa i faʻaea i reira, tē faʻarahi faʻahouhia ra teie tauraʻa manureva, te paeraʻa ia o te tuhaʻa teie e hāmanihia ra, e oti ia i te matahiti 2035. En ce moment, la capacité de I teie taime, te rahiraʻa taʻata o tā mātou e fāriʻi nei i roto i teie tauraʻa manureva, tei niʻa ia i te faito 90 mirioni taʻata i te matahiti. E ʻia matara anaʻe te pae o te tuhaʻa o tā mātou e hāmani nei i teie taime, e rauʻarohia e mātou i te faito 140 mirioni taʻata o tā mātou e fāriʻi i te reira taime. Passagers par an. Nā roto i teie tere fārereiraʻa, ʻua ʻite pāpū roa te peretiteni a Moetai Brotherson i te ʻaravihi o teie nei nūnaʻa taʻata nō Singapore i roto i te tiʻaʻauraʻa ia i teie tauraʻa manureva. Taiʻohia e 900 rereraʻa manureva e 161,000 hoani i te mahana. ʻIa ʻāmuihia, 5 mirioni rātere i te ʻāvaʻe. I te reo o te peretiteni, e tiʻa ia ia tātou i te feruri maitaʻi i te tahi ʻaitauiraʻa pāpū e teie fenua nō Singapore, nō te haʻananea atu ai i te fāriʻiraʻa rātere i te fenua nei. ʻIa hiʻo tātou te huru o teie faʻanahoraʻa, teie tauraʻa manureva, ʻoia tei tuʻuhia nūmera hōʻē i roto i te ao. ʻAita tātou e nehenehe ʻeiaha e hiʻo mai i teie pae. E tē vai atoʻa ra ʻua ruru mātou e te tōmite tiʻaʻau nei i te pae nō te fāriʻiraʻa manihini inanahi ra. ʻua haʻapāpū mai rātou, tē vai ra, tē vai ra te taʻata nō ʻū nei, nō Singapour, e nehenehe e hiaʻai nei e tere atu i ō tātou. Terā rā, ʻaita e tereraʻa ʻāfaro mai ō tātou e haere mai i ʻō nei. Pēneiaʻe, terā paha te tahi tuatāpaparaʻa e tītauhia tātou e rave, ʻāfaʻi mai ānei tō tātou manureva i ʻō nei, ʻaore rā ʻāfaʻi mai ānei te mau manureva nō Singapour i ō tātou nei. Nūmera hōʻē i te ao nei, te fenua Singapour i te pae o te faʻanahoraʻa i tāna tauraʻa manureva, nūmera hōʻē atoʻa rā i te pae o tāna mau uāhu, e fāriʻi nei ia i te mau ʻāfata ʻāuri o te ao nei, e uāhu tuiroʻo, maoti taua uāhu ra, naho maitaʻi ia te tereraʻa pahi, nō te ārea fenua nō ʻĀtia, e nō te ao atoʻa nei, taiʻohia e 65 mirioni ʻāfata ʻāuri o tā rātou e tīʻaʻau nei i te matahiti. Haere mai tātou i te fenua nei, tē ʻiriti ra tātou i tā tātou ʻapi nō te tūʻaro nā mua roa hau i te 800 tamariʻi nō roto mai i nā poro e pae nō Pōrīnetia ʻo tei ʻāmui mai i Tahiti nei, nō te tahi fārereiraʻa i te pae nō te peiraʻa pōpō, tuʻeraʻa pōpō, e te taoraʻa pōpō i roto i te ʻete, mau tamariʻi faʻahiahia roa aʻe teie ʻo tei māʻitihia i roto i te mau fare haʻapiʻiraʻa nō te faʻatupu i teie fārereiraʻa, mai te haʻapāpūhia mai a Roma Teiri Te Hau. Nō teie rururaʻa rahi nō te tūʻaro e te mau fare haʻapiʻiraʻa nō Pōrīnetia, 800 piahi tei ʻāmui mai. Te rahiraʻa nō Tahiti nei e ʻo Moʻorea, ʻaita rā te mau motu i moʻehia, inaha 189 mau piahi nō Matuita mā, Tuamotu mā, tae noa atu ia Tuhaʻa Pae, tei tere roa mai i Tahiti nei, nō te tāmata e faʻataupupū i te pereraʻa tō Tahiti. E amo mātou i te roʻo o nā motu e piti, ia Rimatara e ʻo Rurutu. Tei Rurutu te fare haʻapiʻiraʻa tuatahi, teie nei rā mai te Piha Pae e tere mai te mau piahi nō Rimatara e noho i Rurutu nō tā rātou tau haʻapiʻiraʻa. ʻAita tā mātou e tataʻuraʻa i te roaraʻa o te matahiti faʻaineine nō rātou e te tahi atu mau piahi. ʻA tahi nei rātou ʻa haʻuti ai i roto i te hōʻē tataʻuraʻa, e mea taʻa ʻē roa nō rātou e nō ʻū nei atoʻa. ʻUa tupu maitaʻi tā rātou haʻutiraʻa mātāmua, manaʻo anaʻe vau e matara tā rātou pereraʻa. Nō vetahi o te mau piahi e tere mātāmua teie i rāpae atu i tō rātou motu, e pēneiaʻe mai te peu e manuia mai i te pae hopeʻa, riro ai e ʻaito nō Pōrīnetia, e tere roa atu rātou i te ara i te matahiti i muri nei. Te pupu e haru mai te tiʻaraʻa ʻaito nō teie matahiti nō teie ia ʻāvaʻe Māti, e tīaʻi roa i teie matahiti i muri nei, nō te ʻāmui atu i te haruraʻa ʻaito nō Farāni, i te ʻāvaʻe Tenuare e ʻaore rā Fepuare, terā te vāhi fifi. ʻUa roaʻa ia mātou i te faʻariva i te hōʻē pupu i te matahiti i maʻiri, te pae o te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, e teie ia pupu nō Huahine, e te matahiti atoʻa nō te hoeraʻa aviron e te mau piahi nō Nukuhiva. Tē tiʻaturi nei mātou ē i te matahiti i muri nei, e faʻariva faʻahou mātou i te hōʻē pupu i te fenua Farāni, e ʻaore rā i roto noa ia Pātitifā, i Taratoni ānei, i Auteraria, e ʻaore rā i Aotearoa. Mai te peu e hoʻi te rahiraʻa o te mau piahi nō te mau motu ananahi tae atu mahana pae, te tahi tuhaʻa o rātou tē faʻaea mai i Tahiti nei, nō te ʻāmui atu i te taurua Génération 2024 a te mau fare haʻapiʻiraʻa, 1200 piahi teie e tīaʻihia nei. Terā e tumu parau tei haʻapaʻohia mai e Naya Bennett. Faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō te tūʻaro tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, ʻua faʻaʻāpīhia tāna tōmite, te tōmite faʻatere nō te ʻāmuitairaʻa i te fenua nei, e ʻo Gérald Huiautu, tei nōminehia e peretiteni, e aha tāna mau ʻōpuaraʻa ʻāpī e te ʻāveiʻa, terā mai te pāhonoraʻa a Roni Mufata. I mua i te rahiraʻa fetiʻa i rēhia mai e te faito faʻahiahia o te mau māʻona nō Tahiti, te tataʻuraʻa nō Patifita, ʻaita te faʻatereraʻa ʻāpī e manaʻo ra e taui i te faʻanahoraʻa, ʻua manaʻo rā ʻoia e faʻananea atu ai i te ʻaravihi o te taʻatoʻaraʻa o te feiā haʻuti, haʻamata mai nā te mau motu. Tāʻu atoʻa ia e ani i roto i te rururaʻa rahi, ʻia faʻanaho mai te mau faʻatere i roto i te mau motu, te hōʻē arataʻiraʻa, nāhea i te haʻamaitaʻi i te tāʻiriraʻa pōpō i niʻa i te ʻairaʻa māʻa, i roto i te mau motu. ʻUa haere mātou i roto i te mau pū haʻapiʻiraʻa, nō te tihepu mai i te feiā ʻāpī, faʻaineine ia rātou, ʻia riro mai e ʻaito nō ananahi. Faʻatupu i te mau tataʻuraʻa e tō te ara, te tahi atoʻa fā te ʻāmuitahiraʻa, nā reira atoʻa te tataʻuraʻa piʻihia Pin Festival, tataʻuraʻa e tupu i rāpae i niʻa i te mahora, faʻanahoraʻa nō te faʻatianiani i te tūʻaro, ʻiriti atoʻa tōna ʻūputa i te taʻatoʻaraʻa o te huiraʻatira. Toru fārereiraʻa i faʻataʻahia hou te hopeʻa o teie matahiti, 2024, ʻoia te Pin Festival, haruraʻa ʻaito nā te ara, e te haruraʻa ʻaito nā te mau huma. Nō te Pin Festival, tē hinaʻarohia e faʻahaere te pin i te taʻata, ʻeiaha rā te taʻata e haere i te pin. Te rahiraʻa o te taime ʻua ʻī te mau vāhi tūʻaroraʻa, rahi te mau tataʻuraʻa e faʻatupuhia nei, e ʻere i te mea ʻōhie nō mātou. Te tumu atoʻa ia mātou e ʻōpua ai, E faʻatupu roa te mau tataʻuraʻa i rāpae atu i te mau fare tūʻaroraʻa, e rohi mātou i pīhaʻi i te mau fare ʻoire, e te mau fare haʻapiʻiraʻa. Te tahi fā, te ʻāmuitahiraʻa, te faʻaineineraʻa ia i tāna mau māʻona i te mau tataʻuraʻa rahi, mai te tataʻuraʻa nō ʻOteania e nō Patifita, e tē tiʻaturi nei ʻoia e nā roto i te mau ʻaitauiraʻa, i te feiā faʻaineine nō Farāni, e te mau ʻaitauiraʻa i roto i te ʻōtiʻa moana Patifita, e manuia mai tāna mau tauraʻa. E nō te faʻahope roa i tā tātou veʻa, e reva roa tātou i teie nei te motu nō Takaroa, inaha i te mau hopeʻa hepetoma atoʻa e ruru na te huiraʻatira i niʻa i te tahua tūʻaro nō te faʻahautiraʻa i tō rātou tino, tae noa atu i te tuʻeraʻa pōpō, tē vai atoʻa ra te parau nō te taoraraʻa pōro, tūʻaro auhia teie e te huiraʻatira nō Takaroa, tā Punua Tōtie ʻo Hinatea Mare, haere atu e tāviri mai nō tātou, ʻa hiʻo mai. Teie tātou i niʻa i te tahua Te Avaroa, i te mau ahiahi mahana pae atoʻa, i ʻō nei te huiraʻatira i ʻāmui ai e tā rātou mau pōro, nō te faʻaʻanaʻanataeraʻa ia rātou. I ʻō nei, e mea faʻanaho maitaʻi te ʻohipa mai teie e ravehia ra i roto i te mau tataʻuraʻa, e tē vai ra e tuʻu i te moni nō te parieraʻa. 100 francs, 100 francs pour la pétanque. I ʻō te Paʻumotu, ʻaita e hora e ʻaita e ʻōtiʻa nō te taoraraʻa i te pōro, hōʻē teie taime i auhia e rātou. Terā mea, mea turu hōʻē activité, vai ia, ha? For the weekend. Teie te taoraraʻa tā mātou, mea maoro mātou i taoraraʻa, maha matahiti paha teie nei, mātou taoraraʻa for the weekend, ha? E faʻanahonahotaʻa noa ia mātou, ha? Teie tūʻaro taora pōro, tūʻaro teie e ravehia e te mau metua paʻari, rave rahi matahiti i teie nei. I teie rā mahana, tē ʻanaʻanatae atoʻa ra te feiā ʻāpī i teie tūʻaro. I teie pō, ʻo Linda e ʻo Mateata tei peahia. Tei pāpū i te motu nō Takaroa, ʻāfaraʻa rahi o te huiraʻatira, tē ʻohipa ra ia i roto i te mau faʻaʻapu pārau. E ʻia topa te mahana, i niʻa i teie tahua rātou e ʻāmui ai, nō te faʻanahonahotaʻa e tāmarū atoʻa i tō rātou tino. E teie te tūʻaro aurahihia e teie nūnaʻa nō Takaroa, ʻoia hoʻi te taora pōro. Terā mau hope roa teie veʻa nā tātou nō teie pō, i roto noa maʻa te miti Sophie Gebel nō tā tātou veʻa reo farāni, haʻapaʻo maitaʻi ʻoutou i te roaraʻa o te pō, mai te peu tē tāmāʻa ra, tāmāʻa maitaʻi, fārerei ā tātou ānahi pō, te aroha ia rahi, pārahi. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.